Tay. Tikang ka diin? Gaano? Ano man trabaho mo? Oo, nag-uuma. Nag-uuma ka? Wala kay baldado ako. O, nag-inano ka man la? Ha? Nag-inano ka man la? Adto la, la man. Adto la nahi, na, ito, tapos nag-uutan, utanon, gaway. Ano man imo trabaho? Waray. Ay, ano yung balay? Adto ha uma. Kaya, paano man, paano ka man nakakakuan ka hin pagkaon mo? Nangungutang. Amo la, an bugas gad, paano ka man nakakapalit? Kaya sa ngani, nangungutang, tapos may naghahatag ngani ha akon, tinitiro ko, pinapalit ko bugas. Meaning, nangungutang ka la, tapos bisan waray ka barayad? Okay. Naasa man ako. Nangaro na la ako. Alam mo, di man kita pwede mangawat. Mangawat kita, deprisuhon man kita. Mga anak, waray ka? Waray, ato nag-asawa kay nag-asawa man akon asawa. Waray ka anak, waray? May-ada ka dagko iya. Di man na istar ha akon. So, timo, it imo kuan, makakakaon ka la kay nangangaro ka. Kay di ka na, diri ka pwede magtanom-tanom. Okay, sugad hiya nga mauran, nakakapagtanom, nakakapagkuan gad ako kunta kung diri mauran. Tanom hin kuan, kamote. Oo, kay para di ka malaom magpipinangaro, kay diri nga tanan nga panahon may mga tawo nga nahatag, di ba? Oo. So, kailangan magtanom ka, kay na, pwede ka pa man siguro makatanom. Ah, pwede pa, kay di man ako masyado, kay di man, kay lang nakukuan akon tiil pag na matagal na pag-uupo. Oo. Suol.